Ah tuzan i Pathian bia kan relmi ka vun phone i a tlang i tar ka duhmi cu The Only Gospel tiah a tlang ah ka tar i ah Mirang holh in The Only Gospel tiah ka hei tar duhnak cu Lai holh in ka leh ṭhan siah cun thawngṭha pakhat lawnglawng kan ngeihmi thawngṭha ngaihchun a si lo si le thawngṭha dang pakhat hmanh um lo i tuzan i kan relmi lawnglawng hi kan ngeihmi thawngṭha taktak cu a si tinak caah the only gospel tiah a tlang ka tarnak a si. Cu tlangtar he zohchih cun Pathian bia ngai dingah sawm kan duhmi hna si. Ah tuzan cu kan i hmuhter te zong a si caah ka sayapa nih hin ruahnak tete a ka pek tawn i tu hi zarh hnih zarh thum dengmang kan i zul i a timi cu caan hi tawi deuh tete in na hmang ah a ṭha maw tiah ka ti sehlaw khi ka lo ko i a bia le ka chim ning ngaingai cu a chim lo nain bia cu fiang tuk chim hau loin tlawmpal tein chim ah khan cun ka theih fian i a timi cu tutan zongah saupi kal rih ding na si cun Pathian i rem tiah cun hmai kum zong a ra ṭhan ding October zong i a ra ṭhan ding na si caah bia hi tawi deuh nawn tein an zat deuh zat deuh hlan ah hin ngol lengmang usalaw a ṭha lo maw ka ti aw cu zong cu ka ruah i a ṭha bak ka ti tu hi zarhkhatnak zarhhnihnak hrawng kan i zulh i a cian ah ka piohmi si a ṭha ngai ngai cu zong cu bekhat a si. Cu zong nih cun kan nun cu uk hlei tuk lai lo nain kan i hmuh zan a si caah tuzan cu tawi deuh tein Pathian bia ngai ding ah sawm kan duh hna i the only gospel thawngṭha pakhat lawnglawng kan ngeihmi thawngṭha chungin Pathian bia ngai ding ah sawm kan duh hna. I kan i hmuh hmasa bik zan a si caah biahalnak ka duh ve. Bia kan hal hna tikah na ka leh cu a hau lo nain na lung chung te khan na rak ka leh lai. A thang i vun leh kha cu a caan a rauh lai caah na lung chung khan na rak ka leh lai. A hmasa bik i hal kan duhmi cu kan Bible ca chungah hin khuazei ah dah Pathian nih thawngṭha a chim hmasa bik ti kha hal kan duhmi si. A theimi tampi nan um lai. A theimi tampi lakah hin a thei lomi zong rak um khawh ṭhiamṭhiam a si. Kannih Laimi cu Pathian bia hi a hrawnghrang pi khin kan tlaih i kan mawi i a chung taktak luh hi ai tim tuk lomi kan si. A zatlang pin Pathian bia hi a co a ngaimi kan sin ka thei i cu kan biahalnak zong cu a fawi te mi sinain a thei lomi zong nan rak um men ko lai tiah ka zum i Pathian nih a voikhatnak bak thawngṭha a chim hmasa biknak cacang cu Biakam Hlun ah Genesis dal thum relnak 15 hi Pathian nih a voikhatnak thawngṭha a chimmi a si. Cu thawngṭha chimmi cu a peh lengmang, a peh lengmang, a peh lengmang i atu i ka relnak tiang ah hin Pathian nih cu Genesis dal thum relnak 15 nak i thawngṭha cu phuan lengmang a si. Zeitik hmanh ah ai thleng bal lo. Thawngṭha hi Bible a ummi thawngṭha hi pakhat lawnglawng a si. Zeitik hmanh ah Adam nih a zumhmi le nihin ah kan zumhmi zong hi ai khat bak te a si. Amah balte Pathian nih bia a pek ning tu cu a fian ning le fian lo ning kha cu ai dang nain Eve le Adam ca a phuan ning hi a fiang bak tling a si caah Adam le Evi nih an rak zumhmi thawngṭha hi le nihin ah kan zumhmi thawngṭha hi ai khat ai khah ning hi khuaruahhar tak si. Noah nih a zumhmi thawngṭha le nihin ah kan zumhmi thawngṭha zong hi ai khat bak te si. Moses nih a zumhmi thawngṭha le nihin ah kan zumhmi thawngṭha zong hi ai khat bak te si. Abraham nih a zumhmi thawngṭha le nihin ah kan zumhmi thawngṭha hi ai dannak pakhat hmanh um lo i Genesis in nihin ni tiang kan aupimi thawngṭha hi pakhat lawng lawng a si i cucaah a tlang i the only gospel tiah a tlang ka tarnak a ruang a si. Cawnpiaknak kan ngeihnak ah bia ka hal tawn hna i Jesuh Khrih nih keimah hi lam le biatak le nunnak ka si tiah tette a khaan i Johan chungah tette a khaanmi hi nan tein nan thei i kan inn pang kip ah kan i tar hna i Jesuh nih kei cu lam le biatak le nunnak ka si tiah a timi cu kan i tar dih ko nain lam a si taktak kan i fiang lo i biatak a si taktak zong kan co lo i nunnak a sinak zong kan co lo. I bia ka hal tawnmi hna cu Jesuh nih keimah lawnglawng hi lam le biatak le nunnak ka si a timi hi cross hnu lawnglawng ca ma si maw cross hlan ca zong ah dah a huap chih tiah ka hal hna i minung tampi nih atu tiang an ka lehmi cu Jesuh nih lam le biatak le nunnak ka si timi hi Jesuh Khrih a chuah in cross i a thih hnu pin lei lawnglawng ca a si tiah an ka ti. Ka hal ṭhanmi hna biahalnak cu a si ahcun biakam hlun zumtu vialte kha zeitindah pa sinah an i dinh hnga i zeitindah pa lung an ton ning a si hnga tiah ka hal hna i an ka lehmi cu a cheu nih nawlbia an tuahnak in pa lung an rak tong tiah a ka timi hi an tam taktak si. Ka piangthar a timi zong Biakam hlun zumtu kong kan hal hna hin thawngṭha dang um dawn an chim i micheu nih an timi cu pa nawl an zulhnak in pa an zumhnak in tiah hrawnghrang in an fianter. Pathian minung hna Genesis in nihin ni tiang zumhnak in pa sinah kal a si i cu an rak zumhmi cu Pathian nih minung sinah bia rak kammi Jesuh Khrih chuahnak, thihnak, thawhṭhannak lawng te hi a si. Genesis in nihin ni tiang thawngṭha dang zeihmanh kan ngei lo. Abraham nih nihin ah na zumhmi thawngṭha zumh i Adam nih nihin ah na zumhmi thawngṭha zumh i kan dihlak tein Pa sin a phanmi paohpaoh hi Jesuh zumhnak lawnglawng in Pa sin phak khawh a si ti hi tuzan ah biahmaisa chim ka duh. Biakam thar na rat ṭhan a si siah cun thawngṭha timi biafang cu tampi um lai. Pennak thawngṭha, khamhnak thawngṭha tiin tampi na hmuh lai. Cu thawngṭha nihin ah kan zumhmi khamhnak thawngṭha a fian ciamnak cacang cu kuatkhat Korin dal 15 hi nihin ah kan zumhmi thawngṭha a fian ciamnak cacang a si. Genesis dal thum relnak 15 kha Pathian nih a voikhatnak thawngṭha a chimnak cacang a si i Biakam Thar i fiang cem i Paul nih a chim ṭhannak cu kuatkhat Korin dal 15 nak a si. Cinken awk zong ah a fawi ngai rua tiah ka ruah. Sinain i cinken tuk zong cu phungchim ve ding lem si lo ahcun a hau tuk rua lo tiah ka ruah i a ngaih hrawnghrang te khan ngai ko law kan i Laimi cu kan i cinken lai ti kan phang tuk i phungchim ve ding bak i kan i timh lomi hi kan Khrihfabu a ṭhan ding ning tawk in a ṭhan lonak a ruang a si. Thawngṭha chim ti hi evangelist kan rian lawng si lo i pastor te an rian lawng si lo i a piangtharmi paoh te kan rian a si ti hi i fiang kho ve te u selaw cu kan i fian khawh ve te bak ahcun Pathian bia hi fiang tein ngaih hram kan thawk ve te lai. Asinain thlarau tlau tlaih le thawngṭha chim hi pastor le khoimaw evangelist rian lawng a si nan ti chung paoh cu hrawnghrang hin Pathian bia hi ngai rih ko u ti hi chim ka duhmi si. I Pathian biachim hi evangelist ta lawng ah kan ruah, pastor ca lawng ah kan ruah ca kei cu a chim ṭhan ve ding ka si ti lo kan ti i hrawnghrang pi a tlangpi kan i cinken ah hin kan di a riam tawnmi hi a poi ngai ngai mi si. I atutan i Pathian bia kan chim ning hi cauk in kan kal i kan hnulei i caan kan hmannak i Pathian bia kan chimmi cu kuatkhat Korin chung lawng te hi si i cu zong cu ka vun peh khan ah khin a cang i zeikhom hmanh selaw thangzan lei hi Korin cu maw ka pe rih lai maw cauk dang na ka pe lai ti kha cu Pathian nih lam a kan hruai ning si te selaw Korin khua cu nan hngalh bantukin khualipi khualian ngan ngai ngai si i khualian ngan ah hin phaisa a tam i phaisa a tamnak hmun paoh ah fimnak a tam i fimnak le phaisa a tamnak paoh ah sualnak a karh ti cu kan za tein kan theihmi si. Vun tenh ta ka duhmi cu Korin khua kong he pehtlai in Korin khua cu tinbaw dirnak pahnih nih a chak le thlang he a kilmi si. Khualtlung tampi, mileng tampi, sipuai tama an lu an chuahnak a si. Lentecelh hi an uar ngaingai kum fate hi kanmah US i ummi Laimi bantukin lente cici cece in ai celh vemi an si. Malay ah ka kal i Laimi ka zoh hna i ka lung a tlinnak tampi nun an ngeihmi lakah ka tlin ka lung an tlin lomi zong tampi um i ka lung an tlin lo taktakmi cu zeiti ruah dah kan rat ti kha an i philh i bawlung fak tuk i an chuihmi kha zoh ah hin ah kei cu um ning law kha tluk ngaingai khan cun bawlung ka chuih lai lo tiah ka ruah. Malay ah bawlung an chuih ning le an i biatak ning le an i velh ning le piahtana a chuah ning kha zoh ah hin lungfim lo deuh cu si ko rua tiah ka ruah i zeiti ruah ah dah hika hmun ah kan rat i zeidah kan ra tuah ti kan i hngalh lo caah zeitik hmanh ah hmailei zong ah hin mi zeidah ka si, khuazei ah dah ka um, zeiti ruah dah ka rat ti na philh a si siah cun na tlau lengmang ko lai. Bawlung an chui tawn i he tiah an i si an i vel i a lungleng ngai a si. Biadawh lo ka chim a si siah cun ningzak ngai zong a si. Malay ah kha tluk i an i sik vel le piatanan ton kha cawnnak tampi an ngei lai tiah ka ruat nain US an ra phan ṭhan i Malay ram i thlan cammi cu Bawipa US ka phak si ahcun na ca bak ah ka nung lai, atu tan hmasa thip bak ah ka phakter ka fale vialte hi Bible kan rel zungzal cang lai, tlaih um ti lai lo caah palek zong an um ti lai lo, palek ṭih awk zong an um ti lai lo caah thla kan cam zungzal lai, family in thlacamnak devotion kan ngei lai tiah Malay um lio ah thla a cammi lawng te nan si. US nan ra phan cia ma mi vanlawng nan kai bak khan thlarau dang nan tlak hna i US nan phak ahcun Malay Pathian sin i a thli te thla nan cammi vialte kha na tuah le tuah lo cu keimah nakin pei nangmah nih na hngalh ko cu. Na phak thla khat hrawng kha cu na philh lo, thla hnih thla thum khan cun na philh hmanh kha nai philh i na caan vialte kha zei ah dah na hman cang dah cun lentecelhnak ah nan man ciammam i khua zei maw khualipi deuh ummi kan Laimi cu a khua teten bawlung an chuih ciammam i pumh hmanh tlolh dih tiangin bawlung kan chuih i cucu a poi ngaingai. Korin khua zong hi lentecelhnak a duh ngaingai mi an si. Lente ai celhmi minung tampi an lu an chuah caah cu akasa tama le lente ai celhmi le mirum pawl chawlet chawhrawl pawl nih cun nun dawh lo kha tampi an phorh i ai dawh lomi nun, ai dawh lomi saṭal kha Korin khua an luhpi i cu khuarum tuk le khuaṭhangcho tuk i Khrihfa va si le piangthar va si cu a har taktak. Zei he dai lo te cun atu nan design he hin ai lo bak te si. Atu nan khua le nan ram te hna i nungak tlangval vialte Pathian thei lo lawngte, piangthar lo lawngte, Khrihfa a rak si nain hnu ah ai letmi te le fa lawngte lak i khuasak i Jesuh muisam keng i luhchuah cu a fawi lo taktak mi si. Khanak cun anmah nun i cawn i kal ve hi a fawi deuh mi si. Nihin ah vawlei hi zei nih dah a thlen tiah cun lente ai celhmi hna nun nih tampi a thlen ti cu keimah nakin a hngalmi lawngte nan si. Bawlung a chuihmi an sam meh le an luput cu hodah a thei lo a um. Tuzaan i kei ka sam kai mehmi hi bawlung tama nih influence an ka tuah ruangah ka sam kai mehmi si lo. Ka kum le ka khua nih a phak caah aw tiah ka sam ai metmi ka si. Nina nungak tlangval tete a sam ai metmi tete kan sam design hika han a teng nan tuah thulh hna, hika han zukong bantuk nan suai, kha zukong bantuk nan suaimi kha zeidah si tiah cun football lente ai celhmi minthang pa design kha nan zoh i cu design bak cu kan lu ah a lut ve colhmi si. Kan sam sen si thu le kan sam sen si sam sen si kan i thuh zongah yu tein kan i thuh lo cheu cu ngal zawng bantukin anak le a tial he mak taktak in kan ṭelh hna i cucu van kainak he zeihmanh pehtlaihnak a ngeihnak kong kha ka chimmi so van he ka chimmi hi rak pehtlaihter rih loin zei nih dah vawlei hi a thlen ti kha vun langhter ta ka duhmi si. Pathian nih Jew mi hna a rak thim hna tikah hin vawlei i a nungmi Pathian sinak langhter dingah Jew mi hna hi a rak thim hna. Sinain Egypt ram ah sal saupi an tang i Kanaan ram an va kal tikah hin zeidah an i phorh tiah cun Jew mi hna nun dawh kha Kanaan ram an va phorh ai in Egypt ram i nun dawh lo kha an i phorh i Kanaan ram ah an va luhpi. Anmah tu nih vawlei kha thlen si loin vawlei tu nih an nun kha a thlen hna. Biakam thar ahcun Pathian nih Khrihfabu a derh tikah hin Khrihfabu hi vawlei nun thlengtu dingah Pathian nih Khrihfabu a derhmi si. Khrihfabu chung tu hin ziadawh nun dawh chuah ai ah hin Khrihfabu in ziadawh hi kan innpa a chuak kho lo i kan innpa ziadawh lo tu kha Khrihfabu chungah a luh hi nan hmu ko lo mei? Kan holh, kan design, kan zeizong vialte hi khoikan dah rat cun Bible in a chuakmi nunphung si loin zum lotu hna nunphung tu kha biakinn ah kan luhpi i pastor te zong nih cun kan chei ve hna lo tikah eh a chan nih a ngeih kan ti i phisinnak biafang i a ṭha bik cemmi cu a chan nih a ngeih. Biafang fangkhat te lawng si nain khan i khan sullam tampi a ngei. A chan nih a kalpi kan ti cang hnu cu zei paoh kha hmunhma an ngei kho i ni ah cun a chan nih a kalpi kan ti dawkaw nu hna nupi a ṭhit tikah a nu nu hna va a ngeih tikah a va nu a si cu hodah thei lo um. Pa nupi an ṭhit tikah nupi ka ṭhi a ti nain a nupi kha nu si loin pa a si cu hodah thei lo um. Kha vialte kha khoikan dah ai thok tiah cun Khrihfabu chungah hin pastor le Pathian bia kengmi hna nih a bia kha a bia ning bakin kan dirpi lo caah lenglei nun tu kha Khrihfabu chung a luh cang hi kan hmu ko lo mei? Vawlei ah fi a nung cemmi Sodom le Gomorrah nun kha dawkaw nihin ah cun Satan nih duhsa tein a lem a lem i pulpit cung tiang a kai cang cu. Pulpit cung tiang Sodom le Gomorrah nun a luh cangnak hi zeidah si ti cun pulpit cung i Pathian bia kan chim tikah a chan nih a ngei timi biafang te hi Satan luhnak awng vialte lakah a ṭha cemmi si. Kan fale biakinn chungah nan ṭhut nan to ning aw hlan lio he cun kan i lo tata aw a chan nih a ngaih. Nan samme cu va maih ve ai kan falem da khan kan ti piak hna hlah a chan nih a ngaih. An ṭhut ning hi dang ai Pathian ṭihzahnak nih an ngeih ti lo. Oh no, this is America. America hi Pathian a rak thei bak i vawlei cungah missionary a thong a thlahmi ram dawkaw an si. America duh paoh in umnak ram a si. Pathian minung hna khuaruahhar taktak a si. Korin khua cu cuticun mifim tampi le mirum tampi an luhnak hmun a si caah mifim lak le mirum lak le minthang lak i Jesuh muisam ken i khuasak cu a har tuk caah nizan ti ni a piangthar i Bawipa kai lawm a timi hna kha an nun a tolh lengmang i kuatkhat Korin dal hlei nganak zongah hin thawngṭha an rak theihmi kha Paul nih a hram thawk in a theihter ṭhan hna i zia thawngṭha thawngin Bawipa nih amah pum chungah member i chiahmi nan si lo maw tiah a ti hna i thawngṭha a nolh ṭhannak kan hmuh cucu tuzan ah hin nolh ka duhmi a si. Tuzan i pakhatnak i chim ka duhmi cu nihin ah thawngṭha the only gospel kan timi hi zeidah a si, aho kong dah a si ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. Gospel thawngṭha kan ti lengmang mi hi aho kong dah a si, zeite set khi dah thawngṭha si ti hi tuzan ah nan sinah chim ka duh. Pathian bia na ngaih tikah na thinlung kha free tein rak chal free te ka ti tikah Pathian nih bia in ruah sehlaw ah khi pulpit cung ummi hi evangelist a si i pastor si kan nih cu tihin zeipaoh a chimmi kha tin kan ti ding a si ti khi si lo khin na thinlung kha dai tein lungre thei lo tein rak ngai law Bawipa tu kha zalong tein na thinlung chung i Bawipa nih rian a ṭuan nakhnga ding kha khi cong sia le tapeh bantuk si loin pastor voi dang tawn i pastor le biakinn pup bantuk kha si loin sawsawh tein dai te khan Bawipa tu kha zalonnak pe le Bawipa nih fiannak an pek khawh nakhnga ding ca tu khan Pathian bia rak ngai law a sawhsawh tein rak ngai ti kha chim ka duhmi si. Kawlholh ka chim si ahcun yuyu tata tein dai tein a sawhsawh tein ṭhutpu mi bia kan i ruah bantuk tein Pathian bia ngai dingah sawm kan duh hna. Jesuh i thawngṭha chim tikah a dir bal lo. Ka khuaruahhar ngai. Jesuh Pathian mi a chim paoh ah hin a ṭhu. A ṭhu i a chim tawn i a ṭhut i a chim tawnnak cu nawlngeitu a sinak langhternak zong a si lai nain a ruang tampi lak i a ruang pakhat cu kan dir i Pathian bia kan chim tikah hin saya ah nan kan ruah i saya le tapeh phun in kan ruahmi thlarau nih hin Pathian bia hi a theihter tawn lo. Kawl nih ma cu an i lak ve i duteih suainuai puai an ti. Duteih suainuai puai ti cu phe kan i kai kan ṭhut tikah kan khuk kan khiah i kan khuk kan i tong i rual khat tein kan ṭhut bantukin khi puanpuan linlin tein kan i suainuai lai tinak ca khin duteih suainuai puai te an ti. Pathian bia hi a sawhsawh tein rak ngai law yuyu tata tein rak la amah Pathian tu nih khan fiannak in pe hram seh ti ka duh i Pathian nih fiannak a kan pek tawn hi biathluan saupi si lo i biafang pakhat tein a fian ahcun cucu khamh hmuhnak ah a zami si. Thazaang a kan petu biafang hi biathluan sau biapi in si lo i fang khat fang hnih an si caah cu fang tete hoi na cu na zawn ah tla ve sual hnga maw tiah beiseinak he Pathian bia rak ngai ding hi saduh kan thah piak ngai ngai mi a si. Thawngṭha cu zeidah a si ti hi pakhatnak ah chim ka duh i thawngṭha cu zeidah a si ti cu biahalnak vialte lakah a fawi temi si. Cawnpiaknak khi selaw thawngṭha kan timi cu zeidah a si tiah kan hal lai i a phi cu na ka pek khawh bak lai tiah ka zumh. A phi na ka pek ko hnga dingmi kha tuzan ah chim ka duh ṭhan i nihin ah thawngṭha cu zeidah a si na ka leh laimi a phunphun a si lai. Thawngṭha kan ti lengmang mi hi kanmah kong a si lo i Jesuh Khrih kong hi Cathiang nih thawngṭha a timi a si ti hi tuzan ah pakhatnak ah chim ka duhmi si. The only gospel thawngṭha pakhat te lawnglawng kan ngeihmi hi nangmah kong a si lo, keimah kong zong a si lo i ho kong dah a si tiah cun Jesuh kong a si ti hi tuzan ah pakhatnak ah fianter ka duhmi si. Khrihfa kan sinak a saupi bia kan hal tawnmi cu thi law van ah na kai lai maw ti hi kan i hal lengmang mi si. Nan kan leh lengmang mi cu zeitindah ka hngalh rih hnga ti si. Kan khua tarpa pakhat bia ka hal i thi law van ah na kai lai maw tiah ka hal i a ka lehmi cu ka fa kei cu biakinn ah Bible ca zong ka rel kho lo, thla zong ka cam bal lo caah thlacam bal lo a timi cu hramthok thlacam hei ti thawhlawm ca thlacam ti i pumpak i rian kan i fial bantuk kha hohmanh nih thlacam fial tlak in thlacam ka thiam lo caah cun Bible ca zong ka rel thiam lo caah van ka kai lai tiah ka zum lo ee tiah ti. Nihin ah thawngṭha kan timi hi kanmah nih Bible Pathian ca kan rel khawh le rel khawh lo khi si loin amah Bawipa kan ca a felnak tu khi thawngṭha kan timi cu si. Kanmah lei thlennak khi si loin amah lei sinak tu hi thawngṭha kan timi cu a si. Nu pakhat nu ka hal ṭhan i thi lo van ah na kai lai maw ka ti i a kei cu ka kai lai lo ka fa aw ti ti ziah ka ti ka aw a hrang tuk i kei cu ka nu hrinnak in mi aw hrang tuk ka si caah ka fale ka rak hna innpa ka ra ka aw hrang tuk i ka aw hran tuk caah van ah ka kai lai lo tiah ti a si ahcun van ah na kai lo a si ahcun hell ah na kal kun lai ka ti. Ai rua te hell kal ding tlak zong hin sualnak ka tuahmi a um lo ee tiah ti. Cun nu nih ai ruahnak ah cun hell kal ding ah hin thiang deuh hell kal ding ah hin le a thiang deuh vak amah kha van kai ding ah hin le a thur deuh vak hell kal ding ah le ai siang lo van kai ding ah le amah le mah bia ai ceih zong ah hin ai sianh lo. Cucu nihin i thawngṭha kan zumh ning a si. Nina thawngṭha kan timi hi nangmah kong a si lo, nangmah nih zeitluk in dah na awhran na ṭhumh le ṭhumh lo khi si loin Jesuh nih zeitluk in dah a aw kan ca a thlen ti tu hi nihin ah thawngṭha kan timi cu si. Nina thawngṭha kan timi hi zeitluk in dah Bawipa caah chaw le va ka pek ti khi si loin Jesuh nih zeitluk in dah kan caah ai pek timi tu kha thawngṭha si. Zeitluk in dah kannih hi kan i teidor khi si loin zeitluk in dah Pathian caah kan i teidornak nakin zeitluk in dah Jesuh hi kan caah ai teidor ti tu hi nihin ah kan aupimi thawngṭha a si. Zeitluk in dah kan i thlen hi thawngṭha si bal lo. Zeitluk in dah Bawipa caah kan ṭuan hi thawngṭha si bal lo. Zeitluk in dah amah Jesuh nih kan caah a ṭuanmi kong tu hi thawngṭha kan ti lengmangmi cu a si. Kanmah lei kong hi Cathiang nih thawngṭha a timi le nihin ah tuzan ah the only gospel, gospel thawngṭha pakhat lawnglawng kan ngei kan timi hi kanmah lei in Bawipa caah a chuakmi khi zeitik hmanh a si bal lo. Bawipa lei tu in kanmah lei ah a chuakmi hi thawngṭha tiah kan timi Cathiang nih a timi cu a si. Thawngṭha a fiancemnak cu relnak 3 le 4 ah na hmuh lai. Paul nih tete a khanmi cu nan sinah a hmasa bik tiah keimah zong nih ka co i nan sinah a hmasa bik te ka phuan i cu ka phuanmi thawngṭha cu Jesuh Khrih cu kan sualnak ca Cathiang ning tein a thi timi hi thawngṭha cu a si a ti. Tuzaan i thawngṭha fianternak caah pakhatnak i biafang hrilhfiah ka duhmi cu Khrih ti hi a si. Thla kan cam tikah thla kan cam i a donghnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih min in tiah thla kan cam tawn. Khrih ti kan tel i Khrih ti cu biadang in na leh a si ahcun Messiah ti zong an ti khawh si. Na duh si le Messiah na ti lai i na duh si le Khrih na ti lai i Messiah ti le Khrih ti hi a sullam ai khat i Messiah le Khrih nih sullam Lai holh in a ngeihmi cu chiti thuh tinak a si. Thla na cam tikah kan Bawipa Jesuh Khrih min in na ti si ahcun Jesuh hi Pathian nih kan caah chiti a thuhmi a si tinak a si. Biakam Hlun chungah hin chiti an rak thuhmi hna hi phun thum an rak si. Pakhatnak ah chiti an rak thuhmi hna cu tlangbawi hi chiti an rak thuh hna i thla na cam tikah kan Bawipa Jesuh Khrih min in tiah Khrih na tel fate na philh hnga lo dingmi cu Jesuh nang cu ka caah ka tlangbawi na si tinak a si. Biakam Hlun ah tlangbawi nih an tuah tawnmi cu misual mi hna caah pa sin i thawinak le nawlpiaknak a tuahmi kha Biakam Hlun ah tlangbawi an rak ti hna i tlangbawi nih sathi kha ai put i pa sinah a kal i ka pa khi misual pa khi a sual tuk caah thah ding a si i amah thah ai ah khan sa ka thah i na ka zumh lo ahcun tette ka rak put khi pa ai ah ka thahmi sanung theihternak ah sathi kan put i a sualnak vialte kha amah cungah tlunter loin hi sa te cungah tlunter law a ai i sa ka thah tete ah sathi kan put tiah tlangbawi nih misual ca i pa sin i thawinak a rak tuahmi kha tlangbawi i a rian ngan cem cu a si. Thla kan cam fate kan Bawipa Jesuh Khrih kan ti fate na philh lo dingmi cu Jesuh hi ka sual vialte ca i raithawinak a ka tuahpiaktu ka tlangbawi a si ti hi na run philh tawn lai lo. Cucu thawngṭha kan timi si. Nangmah nih pa sinah nawlnak na ngeihmi zong kha thawngṭha si bal lo. Nangmah nih thla na camnak zong kha thawngṭha si bal lo. Amah Jesuh nih kan ca thla a kan campiakmi tu kha thawngṭha cu si. Nangmah na sual nai ngaichihnak zong kha thawngṭha si lo. Amah nih na sual an ngaihthiamnak tu kha thawngṭha si. Ni na thawngṭha te Cathiang nih a timi hi nangmah nih Bawipa ca na tuahmi kha si lo, Jesuh nih na ca an tuahpiakmi tu hi Khrih thawngṭha tiah Cathiang nih a kan hmuhsakmi cu a si. A pahnihnak i chiti an rak thuhmi hna cu prophet chiti, prophet zong hi chiti an rak thuh hna i. Biakam Hlun i prophet pawl cu zeidah an rian a si tiah cun tlangbawi rian he a lettalam a si i tlangbawi nih cun misual thinlung kha pa sinah a kalpi i prophet tu nih cun pa thinlung kha misual sinah a run put ve i tlang prophet nih cun pa Pathian thinlung kha a lak i misual nu misual pa kha run hmuhsak i Pathian nih an dawt tuk ti hi prophet nih an chan chung an phuanmi a si. Thla kan cam fate kan Bawipa Jesuh Khrih min in tiah Khrih na telh fate na philh hnga lo dingmi cu Jesuh nang cu ka prophet na si ti hi na run philh lai lo. Jesuh hi tisa in kum thum ring lo rian a ṭuan i cu rian a ṭuanmi vialte a phi a hei chuahmi cu cross sungah phi a chuah i cil an chak, an bengh, an chuih, an lamh, bia zong le bia zai a cungah an vorh i a thil vialte an hlih dih. Ṭhengṭhun an pek, siangpahrang na si lo men ti an chuh ṭhan, cu ṭhengṭhun lila cun kiak dih lakin an tuk. A mit an huh, prophet ka si nai ti caah prophet cu a hmuh lomi kong zong a phuang khotu a si caah na mit kan in huh lai i an bengtu kan chim an ti. Sertu Pathian kha a sermi minung nih duh tawk tein an cawh dih. A mit an huh i an i lak i phang te an beng kha prophet na si lo mei na hmaika i ralkap a dirmi lakah hin a hoset nih dah an bengh kan chim tuah tiah sertu Pathian kha a sermi minung nih cawhcawng an cawh i duh tawk tein an cheih. A thil an hlih dih. A thil an hlih dih tlawmpal ah siangpahrang cu siangpahrang thuam he um awk sin ti puan sen kha an khuh tul an hlih thul. Siangpahrang cu a siangpahrang luchin ai chin awk si an ti hling an phiar i a lu ah an senh. A donghnak bik ah taklawng in cross ah an thlai. Cu taklawng i cross an thlai hnu zong ah cun a tang ummi nih duh tawk tein an lu an thek. Kan hnulei hrawng i Galilee hrawng a vak i mithi a thawhtertu pa kha si lo maw? Cross cung hin rung ṭum selaw kan zumh ko hnga tiah anmah ai i a thi i pa thinlung a run langhter kha an hngal lo i he tiah cawhcawng ah an cawh. Diriam cikcek in Jesuh cungah hremnak an tuah hnuah Jesuh nih a thih lai tiah thla a cammi cu ka pa zei an tuah an hngal lo i an sualnak vialte kha run ngaithiam hna ti. Cucu Jesuh i a sermon vialte i a sermon muru cu ka pa run ngaithiam hna ti hi a sermon vialte lak a muru cu si. Jesuh nih a nun chung pa thinlung a langhter, a langhter lengmang, a donghnak bik a langhternak cu a nunnak dihlak in a langhter i vawlei sinah thawng a thanhmi cu maw vawlei misual mi vialte hna kei cu nan ca prophet ka si i nan ca prophet ka sinak cu pa thinlung kan hmuhsak hna i pa thinlung cu zeidah a lawh tiah cun pa nih hin an dawt tuk hna caah a fapa ngeihchun keimah hmanh hi a ka zuah siang lo i nan ai ah thihnak a ka tuartermi hi pa thinlung a si. Pa nih an dawt tuk hna ti hi cross cungin a aupimi thawngṭha a si. Cucu Khrih timi i a sullam cu a si. Thla kan cam tikah kan Bawipa Jesuh Khrih min in tiah thla kan cam fate na rin philh lomi cu na rin philh lo dingmi cu Jesuh hi kan caah tlangbawi a si. Jesuh hi kan caah prophet a si. Culawng cu si loin Biakam Hlun ah chiti an rak thuhmi hna hi siangpahrang zong an rak si. Jesuh hi kan ca Khrih si kan ti tikah kan sual raithawi piaktu lawnglawng si lo, pa thinlung a run phortu lawnglawng si loin siangpahrang bak a si hmelchunhnak ah Khrih tiah kawh a si. Kum thongkhat uknak a phak te tikah a pa David siangpahrang ṭhutnak ah a ṭhu lai i mi vialte a uk hna lai i lei vialte miphun vialte nih Jesuh cu bawi a si tiah an au lai caan kha a phan te lai. Cucu kum thongkhat uknak ah a si te lai i Kum thongkhat uknak a phak hlan lo zongah hin atu lio zongah hin piangthar vialte kan nun ah siangpahrang ṭhut bantukin kan nun ah hin a ṭhut hrimhrim awk a si. Piangthar cu siangpahrang kan ngei, thlarau kan ngei kan ti lengmang mi hi thlarau nunnak sawsawh lawng si loin nifate a kan uktu siangpahrang a si ti hi na philh lo ding ah ai dawh taktak mi biatak a si. Jesuh cu kan siangpahrang a si. Nihin ah hin Jesuh hi ka thinlung chungah siangpahrang bantukin hmunhma a la i cu ka siangpahrang duh ning te cun nifate ka nun hi ka hman awk a si. Piangthar tampi cu siangpahrang ngei lo kan lo taktak si. Nihin ah thawngṭha tiah Cathiang nih a ti lengmang mi hi nangmah nih Bawipa caah na tuahmi khi thawngṭha si bal lo, nangmah nih Bawipa caah na pekmi khi thawngṭha si bal lo, Jesuh nih a nunnak an pekmi tu kha thawngṭha si. Nangmah nih Bawipa caah na tuahmi kha Cathiang nih thawngṭha ti bal lo, Jesuh nih na caah tuahmi tu kha thawngṭha ti a si. Ziah cu a si ah van na kai lai maw kan in ti ah khan nangmah kong lengmang na chimmi kha thawngṭha maw na fian lo? Van na kai lai maw kan tiah kan i hal tikah zeidah ka lawh hnga kan ti kanmah ṭhiamṭhiam kan i zoh. Kanmah nih Bawipa ca kan tuahmi kha Bawipa nih thawngṭha timi si lo, amah nih kan ca a tuahmi tu kha thawngṭha a si. Thawngṭha hi nangmah pumpak nih Bawipa ca na ṭuanmi le na rianhmi kha thawngṭha si lo. Jesuh nih kan ca rian vialte a limmi tu kha thawngṭha a si hi tuzaan ah hin nolh lengmang ka duh ko. Ka piantharnak kong tete tawi tein ka vun khang ta lai. Keimah tangriat ka kai lio ah tipil ka rak ing i tangriat ka kai lio ah tipil ka rak ing i cu tipil ka in ni ah cun thla zeitin dah ka rak cam tiah cun pulpit cung te ka rak ṭhu i ka naunu te he tipil kan rak ing i hmunkhat te ah i tipil kan in Bawipa zan ah kan vun hman chawng bak ah hin thla ka cammi cu Bawipa ka nunnak run ka la tiah thla ka cam. Bawipa atu bak te ah hin ka nunnak run ka la tiah thla ka cam i zeiruangah dah tipil ka in chawng ah cun ka nunnak ka la tiah thla ka cam tiah cun tipil ka in bak ah khan ka sual a thiang dih i inn i ka ṭin a si siah cun sualnak dang ka va tuah lai i a thiang bakmi hi ka thur ṭhan lai caah tipil ka in chawng bak ka thian lio ti ah hin ka nunnak ka la tiah lung taktak in thla ka cam. Pathian ṭhat ning hi kan thlacamnak a thei ko nain a hal zia kan thiam lo caan i kan hal ning in a kan leh lomi hi aw Pathian nih a ṭha taktak. Kan hal ning lawng tein Pathian nih kan let selaw a kan kan halmi kong a kan i ngaichih hngami a tam hnga ning hi khuaruahhar taktak si hnga. Pathian ka lawmh tukmi cu kan hal ning tein a kan leh lomi hi Pathian a ṭhat tuknak si. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Kannih Laimi na cu kan ṭhalo tuk i piangthar pawl zong hi kan ṭha hlei lo i kan vun pianthar hin bu hi kan duh ngai ngai i zeitindah thla kan cam lai tiah cun Bawipa annih bu cu kannih bu tu hi tiah kan ti hnga i kan i kap ciam ngam ngai annih bu nih cucu an ngei ahcun Bawipa annih zong nih khazat an ngei kannih zong nih cu kan duh kan ti hnga i Pathian hi a rian phun dang pin kan mer hna. Kan hal ning tein Pathian a kan leh lomi hi Pathian a ṭha taktak. Thil cu kan hun hal i amah tu nih hin a zei tu hi dah hal ning in ka pek lai ti hi amah tu nih a rak kan thleidan piak dih i zeitluk in dah kan van a ṭhat. Kha lio ah khan Pathian nih ka thlacamnak kha rak ka let sehlaw ka thih lengah hell ah ka rak tla hnga i khamhnak co ta loin a rian cu vun ṭuan cu chim loin khamhnak co loin ka nunnak a liam hnga. Tipil ka in ni kha ka thian ni si rua tiah ka rak ruah caah khan si. Khamhnak thawngṭha, Khrih thawngṭha kan timi kanmah kong a si bal lo. Tangkua ka kai ah ka cauk ah hin Reverend tiah ka rak ṭial. Reverend tiah ka rak ṭialnak a ruang cu zeidang khi si loin ka ngakchia tein ka pa nih pastor na ṭuan lai tiah rak timi ka si caah khan Reverend ti hi Pathian rianṭuanmi paoh i i bunh phun ah khin ka rak ruah caah lungthiang tein Reverend tiah ka rak ti. Ingsa kha ka rak ṭhat i kan siapa nih hodah ka khaan ah Reverend um a ka ti. Ka min cu ka auh i hmai ah ka chuahter i ka lu ah fung in fak in ka ro tiah a rak ka tuk i Reverend i ti ti hlah tiah a rak ka ti. Reverend sullam kha zeihmanh ka rak hngal lo i Pathian rianṭuan ka rak duh tuk nakin Reverend tiah ka rak ṭial bia kha si. I cu ahcun khamhnak ka co maw ti cun co nemmam hlah. Rian ṭha ka ṭuan paoh ah hin van kai dingah kai rak ruat. Cun sualnak ka vun tuah paoh ah hin hell kal dingah kai ruat i keimah le keimah hi van kai kaiter chel, hell kai kalter chel, ka fel deuh ah van, ka keimah le keimah ka di kai riamh deuh lo ah hell cuti lengmang cun kum saupi ka hmang i Pathian rianṭuan le ka duh ṭung van kai ding kha ka fel deuh paoh ah van kai ding ah kai ruat ka hun tlin deuh lo paoh ah hell kal ding ah kai ruat i fiang lo bu cun Bible sianginn ah ka va phan. Bible siang ka phak tikah nitlang an tohnak ah ka hnulei i evangelist ṭhing pawl evangelist kum zeimawzat an ṭuan dih hnu i Bible siang a kaimi pawl kha ka hnulei bia nih ruah i Isaiah dal 60 le dal li relnak paruknak minung nih thil ṭha kan tuahmi lak i a ṭha bik te hmanh hi Pathian ca cun puan chatlek fihnung he ai lo timi kha ka hnulei te an i ruah. Ma cu bia cu dang ai ka theih bal lo tiah ka hna kha ka hun tun deuh. Zeicahtiah cun keimah ṭhatnak kha van kainak hi ai bochanmi ka si caah thil ṭha tuahmi puan chatlek a sinak kong cacang zong cu ka thei bal lo i fiang deuh ka hun ngaih i ka hun naih deuh hna i an hmai zong ka hoih hna lo ka hnulei in bia an chimmi ka theihnak in cu zing nitlang kan tohnak ah cun Pathian dawtnak ka thei Bawipa keimah thil ṭha tuahnak kai rak rinhmi hi a rinh a rak tlak ṭung lo keimah nih a ṭha ka timi hi a ṭha na timi a rak si ṭung lo a thiang ka timi hi a thiang na timi a rak si ṭung lo keimah nih kan pek ka timi hi peknak a rak si ṭung lo nangmah nih na ka peknak hi pei peknak rak si ko cu Bawipa kan dawt kan timi zong hi dawtnak a si ṭung lo nangmah nih na ka dawtnak hi pei dawtnak a si ko cu ti hi ka fiang i Pathian dawtnak cu zing ah cun ka thei. Pathian minung hna thawngṭha bia kan timi hi kanmah nih Bawipa caah kan tuahmi si lo. Thawhlawm na pekmi khi thawngṭha bia si lo, tipil na inmi khi thawngṭha bia si lo, nai ngaichihnak zong thawngṭha bia si lo, na peknak zong thawngṭha bia si lo, rawl na ulnak zong thawngṭha bia si lo. Nangmah lei na chuakmi paohpaoh hi thawngṭha si lo, nangmah kong kha thawngṭha si lo, thawngṭha cu Jesuh nih kan ca kan tuahpiakmi tu hi thawngṭha cu a si ti hi tuzan ah hin langhter ka duhmi si. Culawng si loin Jesuh cu Cathiang ning tein kan sualnak ca a thi e ti. Ka zawn ah biafang pakhat te vun in bawmh kan duhmi hna cu Biakam Thar i Cathiang ti na hmuh fate hi na mitthlam ah cuang seh ti ka duhmi cu Biakam Hlun a si kha na philh tawn lai lo. Biakam Thar i Cathiang Cathiang ti na hmuh fate hi zei cathiang dah si ti cun Biakam Hlun Old Testament Biakam Hlun lengmang kha Cathiang a timi nih a sawh kha na run philh lai lo i Cathiang biadang ka chim siah cun Biakam Hlun ah prophet pawl nih an rak chim cang bantukin Isaiah nih rak chim cang bantukin Moses nih Genesis ah rak chim cang bantukin Abraham nih tette rak khan cang bantukin Moses nih tette rak khan cang bantukin Noah nih tette rak khan cang bantukin an tette khan ning tein Jesuh cu kan sualnak ca a thi ti hi thawngtha cu a si ee. Nangmah Bawipa ca nai pumpeknak kha thawngtha si lo. Bawipa na ca pumpek in a thihnak le na lu an kannak hi thawngtha cu a si. Kan Pathian min thangthat um ko seh. Ninah kan zumhmi le kan dirpimi thawngṭha Cathiang nih thawngṭha timi hi lukan kong a si. Biadang ka chim ahcun lainawn kong a si, lainawn mithah thisen kong a si, lukan kong a si caah thawngṭha bia kan ngaih tikah hin a nuam zong si loin lungtak tein cu Pathian dawtnak cu kan ngeih ding hi thazaang. pek kan duh ngaingai hna. Pathian bia kan ngeih i a nuam zong i Pathian bia kan ngeihmi hi kan i palh ngaingaimi si. Pathian bia nih hin ka aupimi thawngṭha bia, Cathiang ah thawngṭha kan timi hi lainawn kong si, lukannak kong si, nangmah ai ah mi fapa chiatserh in a thihnak kong khi dawkaw capo in kan aupi lengmang mi hi a palh taktakmi thawngṭha aupi ning a si. Kan i Laimi cu nihnak ai tel lo ahcun kan ba. Mi hi kanmah zong nih kan in hrawh hna i nanmah zong nih nan kan hrawh vemi pakhat a si. Biaknak dang thawngṭha chim va ngai u law Pathian bia sorry biaknak dang thawngṭha chimnak nakin a hmaan deuh laimi biafang cu biaknak dang an i cawnpiakmi khi va ngai u law nih pakhat hmanh a ti lai lo. Voikhat cu Kawl pawl an i cawnpiaknak inntual ah ka hmuh i Kawl nilin lakah hika hin an phungki nih an cawnpiak hna i ka khin Kawl pawl cu an ṭhu i nilin lak bak ah an ṭhu i ahohmanh an cang lo an luan kun ti ti tein an ṭhu i phungki pa cu nihnak zong a chim lo a dir zong a dir lo ayah payah zong na chim lo a chim sawsawh i aw Pathian bia kan ngai a cawl zong an cawl lo a holh zong an holh lo a ngut zong an ngu lo a lin ti zong an ti lo i a lam cung bak ah pher an phah an ṭhu ko sau taktak an ṭhu ka zoh hna i thazaang ka lak taktak mi cu Laimi Khrihfa ka mitthlam ah vuk tiah a cuang colh. Cu phungki Pathian bia a ngei lomi siasal a biami hna hmanh nih cu tluk i an Pathian bia an ngaih lio ah kannih cu a nungmi Pathian nih a kan khamhnak thawngṭha kan chim tikah hin nihnak ai tel lo ahcun kan watana ti lo. Kan ba, kan haham, kan tacor kan khen, kan hngawng kan rengh, he kan i dok. A mak taktak si. Mi hi fak pin run thlen bak a biapi bak mi si. Voikhat cu New York State ah hika New York State ah hin thawngṭha ka chim i Mirang Khrihfabu ah. Mah cun pastor pa kha minute zat dah ka chim lai tiah ka ti. Maybe between 30 minutes to 40 minutes a ka ti. Minute 30 le minute 45 lakar hrawng a ka ti. Kei cu Lai lei ah suimilam pakhat peng thawngṭha ka chim tiah ka hei ti. Ka hei chim sawsawhnak ka si. Khan suimilam pakhat na chim ahcun na kut an kut an hler lai tiah a ka ti. Thawngṭha ka chim hlan ah ka sik hna. Mirang bak an si. Ka sik hna. Lai sik bak in ka sik hna. Ka mirang holh an theih le theih lo kha ka yuh sai lo. Keimah diriam cikcek khan ka sik hna. Ka sikmi hna cu Pathian bia ngaih ah a caan cu nan va fix. Minute cazet ah cun si tiah nan va zoh thul a caan nan va fix. Thawngṭha chim ah minute 30 lawng na chim awk si. Minute 20 lawng nan va ti. Ni zan ah khan Niagara Falls ah kan va kal i chun ni tlak te tisor kan zoh i a caan kan khiak lo chun ni tlak te kan vak. Niagara Falls tisor kan zoh hmanh ah a caan kan khiak lo i Pathian bia ngaih i minute 20 30 nan khiahmi hi tiah lai sik in ka sik hna i Thawngṭha cu ka chim i minute 45 ka chim i an pastor pa kha tha nuam tuk i hallelujah vun ti ah khan a kut a vun hler i nazi zoh ah khan ka rel i e nazi zoh cang ko hi ta ka ti ka sermon ka ngol i Mirang cu an i pumh dih in Sunday school class an ngei khi an i pumh dih khan kum a leih khan Sunday school class an ngei an timi cu pastor hoi nih Sunday school class hi kan phioh dih lai i peh ṭhan seh an ti. Sunday school class vialte khan phioh ṭhan i a voi hnihnak an ṭhu a voi hnihnak sermon ka peh ṭhan. Zeidah ka chim duhmi si tiah cun tete vun khan ka duhmi cu Pathian bia hi sau deuh zong in a herh ahcun kan pastor te nih hin in chim ko hna seh. Ziah na cawl cawl lo te bak khan chim. Na pastor pa hi Pathian aiawh bakin Bawipa bia chim caah Pathian hmuh bakin na hmuh lai i Bawipa bia ngaih na ngaih cun a cawl ngam ding lu ah kan Pathian bia na ngaih ṭha tein ngaih ding si ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Pathian bia hi kan hram kan lai a dongh tiang a si. Cathiang nih a ti fate hi biakam hlun lengmang kha si. Kan ca kan hmuhmi cu Cathiang ning tein Jesuh cu kan sualnak ca a thi e ti. Jesuh hi biakam hlun ah Genesis in a langhter lengmang i Cathiang nih a ti ning tein luai lo bak tein Jesuh hi a caan a hmaan te bak ah nangmah le keimah awk ah thihnak a tuar i cu a thihnak cu thawngṭha tiah Cathiang nih a timi cu a si. Pakhat te lak ka duhmi cu Jesuh vailam in rak khenh lio ah hin Jesuh cross an rak khenh lio ah hin cross i an khenhmi paohpaoh hna hi cross cungah khan a nung in kaltak phung si lo. Cross cungah khan an khenh hna i ralkap pawl an tlun lai ah khan techia tein an thih hnu lawnglawng ah ralkap nih kaltak phung si. An thih lo ahcun zeidah an tuah ahcun fung tanbo an i lak i vailam an thlaimi hna kha an ngal pahnih hi an den hna, an khiah hna i zeitluk paṭhawng zong hi an ngal pahnih an den hna hnu cun an thi colh ti si. Jesuh zong kha a caan hmaan tein rak thi hlah sehlaw a ngal an den hnga, a kiak hnga. A ngal rak deng hna sehlaw biakam hlun nih a chim ning a hmaan hnga lo ve. Jesuh nih atu cu tlun caan a za cang i hi misual hna ca aiawh in ka thihnak program ai lim cang tiah a caan hmaan tein thih caan zong kha amah kut cung a ummi si caah a caan hmaan tein a thi. A thi ma thi lo tiah Rom ralkap nih a hnak fei an vun chunh ah khan ti rak chuak hlah sehlaw Rom ralkap nih zeitin nan tuah lai ti cun tanbo an i lak lai i Jesuh ngal pahnih kha an khiah hnga. Sinain a hnak an vun chunh tikah zeidah chuak ti cun ti a chuak i thi a chuak. Ti a chuahnak a ruang cu a thihnak tette kha si. Ti rak chuak hlah sehlaw zeidah an tuah lai cun a ngal an den hnga i prophet chimmi a hmaan hnga lo. Jesuh kan ai a thihnak hi Biakam Hlun i prophet pawl nih an chim ning tein a caan zong a thih ning zong hi chimchung ning tein a thihnak kong hi nihin ah thawngṭha kan timi cu a si. Jesuh nih na ai ah thihnak a tuar siah cun sual leiba pek awk na ngeih ti lo cu ziah na fian ko lo. Na tuahmi vialte sualnak caah Jesuh nih voikhat ah za lakin thihnak a tuar a si siah cun sual leiba pek awk na ngeih ti lo cu ziah fawi tein na fian ko lo. Ziah van na kai lai maw kan in ti ah hin nangmah nai zoh lengmang mi hi Jesuh na zoh lo ca dawkaw nangmah nai zoh cu nangmah hi thawngṭha na si bal lo, nangmah nun thiannak le nai zuamnak hi thawngṭha si bal lo, Jesuh nih an tuahpiaknak hi dawkaw thawngṭha cu a si cu. Sualnak na pakhat na tuah si ahcun cu sualnak pakhat tuah man cu thihnak, pahra na tuah si le thihnak, zakhat na tuah si le thihnak, thongkhat na tuah si le thihnak, na chuahka in thlankhor na luh tiang na tuah ciami, na tuah te laimi vialte sual leiba kha dawkaw Jesuh nih voikhat ah za lakin an champiak cu cunak thawngṭha cu a um ti lo. Nannih cu America nan na phan i leiba zong cu ngeih cu nan ngei lai nain lai, lai lei leiba ngeih le hika lei leiba ngeih cu ai lo ti lo kan ti ko lai. Lai lei leiba ngeih khan leiba nan ngei ti lo tiah ti ko selaw. Thil nan cawkmi tete tu cu leiba nan caw nain khakha cu nan umnak ram i a kalpimi phung a si caah lai lei leiba he ai lo lo ti ko usih. Nannih cu lolo sekan leiba a ngei lo khan ah kan van chiah hna lai. Leiba ngeih hi a har ngai ngai. Nan lai lei nan um lio khan nan rak hngalh bal lai. Leiba ngeih cu lei kan batmi hna kha ani kan tuk hna i cu ni cu thla cun kan in cham lai tiah bia kan kamh hna i ani cu vung tling cuahmah zei a chuak ti lo. An rak kan hal tikah zeitin ti si aw tiah a phunphun khi lau lengmang khin kan i chimter. A hmaithla kha kan tuk ṭhan hna i cu zong ah cun a chuak hlei lo i a nawl bak khan kan nawl hna i lau lengmang cun a ruang a phunphun cu kan chim ṭhan hna. A donghnak ah cun kan ṭih cemmi cu lei a kan bami mit le kan mit ai tong lai ti cu ṭih a nung taktak. Lei kan batmi hna mit cu cakei mit tlukin kan ṭih. Dawrlam i kan i chawh ah hin kan hnulei nai nawn an kan zulh ahcun lei ka bat mi pa hlah maw si ti tluk khin lei bat cu a men lo taktak. Nannih cu lei nan bat bal lo caah lei bat a har hi nan hngal lai lo dah tiah ka ruah. Lei bat cu a har ngai ngai, a har ngai ngai. Sinain nikhat cu Pathian nih phaisa vun khaan i cu phaisa te cu kan i paw ti cakei tluk i kan ṭih bakmi nu mi pa kha phaisa cu kan va pek i kan i lawm tuk tiah leiba kan vun cham cu kan thlarau hi van ah kai sehlaw khi a lo ṭemṭawntu zeihmanh kan ngei ti lo, ṭihmi kan ngei ti lo. Dawr kan i chawh zongah kan mit hi fak pin kan au i kan i chawh hi an kan hmu hnga maw ti tluk khin leiba kan ngeih lo ahcun i chawh a si. Leiba ngeih le ngeih lo khing ka vun thlai taknak a sullam cu Jesuh nih leiba kan pek piakmi hi vawlei kan nun chung ting zeimawzat khi si loin dollar zeimawzat khi si loin kan chuahka in thlankhor kan luh tiang i kan tuahmi sual leiba a man thihnak a simi kha dawkaw a fak bik thihnak a innak in a kan champiak cu cunak thawngṭha deuh um ti lo. Jesuh nih kan sual leiba vialte a kan champiak dih hnu i cucu ka tuah lo ahcun he cucun ka tuah sual le kan timi hi zeitluk in dah khamhnak thawngṭha a fiang lomi kan si a langhter. Nihin ah thawngṭha kan timi cu Jesuh kan caah a thihnak hi thawngṭha cu a si. Cu lawng cu si loin Jesuh kan caah thihnak lawng a tuar lo i thlan in Cathiang ning te ni thumnak ah a tho ṭhan i thlan le thihnak a kan teipiaktu Jesuh a sinak hi thawngṭha tiah Cathiang nih a kan hmuhsakmi si. Turkey ah hin Nazi serthiam ngaingaimi pa um ti si. Cu pa cu mirum tuk a si. A thih lai ah hin a timi cu ka thih te tikah thlan nan ka serpiak lai, thlan chungah hin miti nan chiah lai, nan van zungzal lai tiah a ti. Lewin paoh nan tuah lai a ti. A thlan ah khan thliluhnak te an tuah. Cun khaloh nan ka chiahpiak lai i macu khaloh cu coka bak ah bel he ai tuai lai tiah bia cah tak hna. I zeiruang dah cu tluk cun bia cah tak hna te cun a ṭih tukmi cu ka thih hnu ah hin thlan chungah ka nung lai ti kha a ṭih tuk. I cucu a hmaan ngaingai mi si. Hakha thlan an hlai i a hmaan ma hmaan lo cu ka hngal lo i thlan pakhat an hlaimi cu a ruh kha a bok tukhup in um ti si. E an i ceih i cucu a hmaan zong a hmaan kho maw zei dik si cu ka hngal lo i thlan an hlainak ah ruh pakhat cu a bok tuk in um i an chiahnak ah maw zeitik hin ai leh deuh sual maw a hlan deuh pian rak chiahmi si caah a zeikhom sihmanhsehlaw atu an hmuhmi cu a ruh a bok tuk um khan hei hmuh kha si. Thlan chungah va nun sual khi maw si maw a zeitin an chiahnak i hlan kan ti cu ruak an run thlaknak ah ai let sual khi maw va si hnga kha kha cu va um ko seh. Ei cu Turkey pa Nazi serthiam mirum pa nih a phan tukmi cu ka thi ṭung lai i thlan ah nan ka vui lai i ka chuah khawh ti lai lomi ka ruah ka thin a phan tuk caah ka thih hnu i ka nun ṭhan sual a si siah cun bel te kha ka hnaih lai i bel ka hnaih le cangka te kan rian rang te nan ra lai, thlan hi nan bauh zozok lai i nan ka chuah te lai tiah bia a cah tak hna i bia cah tak hna ning te cun thlan cun tuah piak i electric miti electric thlan chungah an van piak. Khalo te an chiah, lewin paoh te an chiah piak i caan zeimawzat an hngah i zeitik hmanh ah bel a rin hlei lo an hmuh tikah a miti le a bel vialte cu a donghnak ah hrawhpiak in a um ṭhan. Zeidah tete ka khan duhmi si tiah cun thlan chung i thlan le thihnak a teitu cu ho lawnglawng dah si tiah cun Jesuh lawnglawng a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Caan caan ah thih lai kong na ruat maw? Keimah hi dawkaw a thi ko lai cu. Nangmah zong hi dawkaw a thi ko lai cu. Atu nai hla sami pawl kha dawkaw ni khat khat cu an thi ko lai cu. Chairman pa zong hi dawkaw ni khat khat cu a thi bak ko lai cu. Kan pastor pa zong hi nikhat khat cu te chia paoh a thi bak ko lai cu. Vawlei i a te chia cemmi hi na thi lai ti hi si. Sinain na thi lai ti cu chiatser ah kan ruah i ahohmanh nih kan duh lo. A fiang tukmi chim kan duh lo, a fiang lomi na rum te lai ti cu a fiang lo nain ho paoh nih kan duh dih. Sinain a fiang bik bakmi na thi lai ti cu eh chiat man a ka serh ti khi si. Kan bawa i a fiang cem bakmi cu na thi lai tuzan a rami vialte hna kan thih lai hi ruah a tlak bakmi si. Thih cu ning zong a zak i a zoh zong a chia. Zapi hmai ah thal riangruang ping kan i tlai. A mak taktak si thih cu. Kan mui zong a chia, zeihmanh ai cumh tlaihnak khi um lo. Cucu thihnak cu si. A mui a chia bak nain na duh zongah na thi lai, na duh lo zongah na thi lai i na thih hnu ah cun kuang ihnak khan zong kan in chia ti lai lo i kan in dawt tuk zongah kan in put thluahmah lai i vawlei ah kik bak mi ah kan in vui lai. Ah, a mak taktak si. Pathian minung hna kan thih lai hi ruat chung law na fim deuh lai. Na thih lai hi i fiang peng law na bia zong ai dang deuh lai. Cun na thih lai hi i fiang peng law nai teidor deuh fawn lai. A thi lo ding ah kan i ruah i dawkaw vawlei ah nunzia kan thiam tawn lonak a ruang si cu. Minung cu nifate a thi thluahmah mi kan si. Kan nun lio ah hin dawkaw kan thi thluahmah a thi thluahmah mi kan si. A donghnak ah cun a dihlak tein na thi te lai. Sihmanhsehlaw thihnak le thlan a kan teipiaktu Jesuh kan ngei i cu Jesuh nih thihnak le thlan a kan teipiakmi cu thawngṭha kan timi cu si. Jesuh thihnak le thawh si ahcun nangmah le keimah zong thi ve hmanh u law kan tho ṭhan lai. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Jesuh an rak zulh lio le a thih hi na mitthlam in cuai na mitthlam in vun suai ta hmanh. Jesuh khan rak zulh lio ah zultu nih zei bantuk lungput he dah an zulh ahcun Jesuh kan zulhmi hi siangpahrang si lai ti an rak ruah. Siangpahrang si lai ti an rak ruah i cucaah cun dawkaw James le John a nu nih bia an rak halmi cu a nu nih Jesuh bia halmi cu ka fale hi na pennak chungah zeiti pakhat kha na kehlei ah pakhat kha nawrlei ah a hakkau taktak lamkaltu dang zong hoih ve lo i amah fale rumro Jesuh ke le or i ṭhut hi cu nu zong hi nan ti lawmmam ve fale zawn nan ruah ah hin a fale pahnih ca khan Bawipa na pennak chungah hin ka fapa pakhat hi kehlei ah ka fapa pakhat hi orhlei na chiah lai anmah pahnih bak nih hin in cep ko hna selaw ka duh ko tiah a ti. Vun lakta ka duhmi cu Jesuh an rak zulh lio i ruahchannak an ngeihmi kha vun langhter ka duhmi si. Jesuh an rak zulh lio ah hin ruahchannak nganpi he an rak zulh i cu ruahchannak an ngeih ve bantukin mitthi a thawhter, chang le nga karhter, khuaruahhar thil tam tuk a tuah caah kan zulhmi hi techa bi an ti. Kan zulhmi hi a fiang bakmi si. Mi sawhsawh kan zul lo, mi tak tak bak kan zulh i mithi cung zongah nawl a ngeitu, ti le rawl cung zongah mizaw cung zongah nawl a ngeitu kan zul ti an ti. An zul i cu an zulh lio ah cun an tlaih. An tlaih tikah an lau tuk i an i ruahchanmi le an bawipa dirhmun kha ai lo ti lo. An tlaih tikah an ruahchannak ning in a kal lo ca dawk ah an zaam dihnak kha an lau tuk. Ziah kan zulhmi pa nih hin mithi hmanh a thawhter i ralkap vialte hi chem dih awk a si nain ziah a chem hnga lo ti an an khuaruah har tuk. Chem lo cu vun chim lo a donghnak ah thilpuan vialte an hlih dih i vailam thing cungah an thah tikah an lau tuk an tlau dih zultu vialte kha khoika an um zong an tlau dih. Jesuh thi hi an ning zeitluk in dah a zah lai aw bia ne ruah lai mi cu kan zulh mi dua le kan lo cekcek kum thum ring lo kan zulh i nihlawh paam kan ngatlaih le kan sur le kan lawng vialte an rop dih cang lai bel lo si ti anmah lawng zong kha vai ceih hna si hngalh lo si zeicahtiah cun an i ruahchan dihmi an zulhmi Jesuh kha cross cungah an thah i thlan ah an vui caah khan a si. Nithumnak ah a bia bantukin a hung tho ṭhan ciammam i lamkaltu vialte ningzahnak kha lawmhnak he ai thleng. An thinphannak vialte kha ralṭhatnak he ai thleng ṭhan. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cu Jesuh nih thihnak le thlan a tei ni cu dawkaw Bawipa ni fate biakinn ah kan rat i kan i lawmhmi thangṭhatnak hla kan sakmi hi Jesuh nih thlan le thihnak a kan teipiaknak lunglawmhnak ah Bawipa thangṭhat in caan kan hman hi a si cu. Cu Bawipa ni ah cun amah lawnglawng hi kan thangṭhat ding a si ti hi thawngṭha zeidah a si ti hi langhter ka duhmi a si. Ka ngol ko lai tiah tiah ka zumh i pakhat te ka bet lai i relnak pakhatnak ṭhiamṭhiam ah Paul nih ku le ka nau hna kei nih ka rak chimmi thawngṭha cu tiah a ti. Nihin ah hin pulpit cungin siseh nangmah te lawng selaw na kaa na chuakmi hi zei bia le zei hla zei bantuk sermon hi dah na chim tawn hna ti hi a pahnihnak ah langhter ka duhmi si. Pathian minung hna thawngṭha hi kan chim zungzal awk a si. Vawleicung mifim pawl nih minung pakhat ah minung pakhat nih hin nikhat ah nu maw bia tam deuh a chim pa dah bia tam deuh a chim tiah a tlangpi thu in an zon tikah pa nak hin nu nih bia tam deuh nan chim ti si. Cucu a hmaan ko lai ti ka zumh i a hleice in ho nih dah bia tam deuh a chim ti cun a hmur a zei deuhmi a hmur a pan deuhmi nih hin bia tam deuh kan chim. Cuti ka ti tikah nan hmur pakhat hmanh ka zoh lo i a hmur a panmi paohpaoh cu bia hi nan chim deuh zungzal lai bia hi nan chim. Biachim hi a ṭha taktak. Zu le va bantukin aw pakhat te hna lawng rak ngei usila a poi taktak hnga. Sinain kannih cu kan duhmi vialte biachim khawhnak lei le dang kan ngeihmi Pathian a ṭha taktak. Sinain cu Pathian nih lei le dang a kan pekmi cu amah khamhnak thawngṭha le a bia chimnak tu ah a kan pekmi hmur le lei le dang a simi hi zeitinak ah dah hi na hmur hi na hman i zei bia dah na ka in biafang a thongthong in nikhat ah chuah tikah zei bantuk biafang hi dah na chuahter tawn hna ti hi tuzan ah hal kan duhmi a si. Bia hi hmunhman ngei i ihnak khaan ah kan hman tawnmi bia ai dang. Mileng khaan i kan hman tawnmi bia ai dang. Coka i kan hmanmi bia ai dang. Kanmah lawng kan hawikom te kan um i kan chimmi bia ai dang i bia hi hmunhma an ngei dih hna. Bia hi hmunhma an ngei dih hna i na ihnak khaan ah tah zei bia dah na chim? Nan nu he bia nan i ruah tawnmi hi bia ṭha maw si? Biachia, mi thangṭhatnak kong maw, mi thangchiatnak kong dah? Nan ihnak khaan ah zei bia dah a tam cem? Nan mileng khaan ah tah zei bia dah tam cem? Nan coka dah zei bia dah tam cem? Na hawi dawt he nan um ah zei bia dah na chim cem? Khual na tlawn ah tah zei bia dah na chim cem? Pastor pawl, hruaitu pawl pulpit cungah kan dir tikah kan bia le kan hla hi zeidah an si bik tawn? Kalaram i siang kan kai lio ah hin hawi pakhat ka ngei i cu ka hawipa te cu mi nih an rem lo ngaite, mi nih an rem lo ngaite, zei ruang dah an rem lo ngai te cun a holh tuk. A holh tuk i a holh tuk ruang i rem lonak nak khan a holhmi kha zeidah si tiah cun nu sin ah va kal i nu he na kom i nu bia vialte kha rak phorh i pa sin ah rak phorh. Pa bia kha va khomh ṭhan i pa bia vialte kha nu sin ah va phorh ṭhan. Nu bia vialte kha pa sin ah rak phorh. Nu bia le pa bia kha nu sawng le pa sawng kha ten a hlat i nu bia kha pa sinah pa bia kha nu sinah a phorh i amah ruangah hin an i chalh zungzal. Dining hall ah hin nu le nu an i chalh chel, nu le pa an i chalh chel, pa le pa an i chalh chel. Ho nih dah bia tuah hna ti cun cu ka hawipa hmur pan te nih cun bia vah pe lengmang. A taktak ahcun Pathian nih rak kan ser ah hin kan mit kan cal kan mit kan hnar hi character lawng ten si dih. Pathian hi a rak mak tuk. Na mui hi na zia lawng ten si dih. Na hmur zongah zia um, na mit zongah zia um, na hnar na na khaw zeizong vialte asinain khakha cu chim caan a si lo caah um ko seh. Hmur kong te lawng ka chim. E cu ka hawipa cu hmur pan te si caah bia duh a vahnak kip ah hin bia hi a chim i amah bia ruangah cun an i si tawn. Voikhat cu zan ṭim ah a kau i Cungcung zei ruangah dah kei hi ka hawile nih an ka dawt hnga lo tiah ka ti. Zan ṭim ah inn cungah kan kai i ka timi cu ka dua nang cu na holh tuk cu ta na holh tuk zongah hin biaṭha na chim lo i mi kong lawng te na ceih cah pei mi nih an in rem lonak a si cu tiah ka leh. Pathian minung hna Paul nih a timi cu ka chim lengmangmi pulpit chung nea ka ngaihnak kip i ka aupi pengmi hi thawngṭha bia a si ee ti. Kannih cu pulpit cungin caan kan ngeih caan zong um lai, kan ngeih lo caan zong um lai. Pulpit hi mi hika cung theng lawng so. Kan kalnak kip ah hin Pathian bia hi chim u law zeitluk in dah a ṭhat hnga. Jehovah witness kong hi ka chim lengmang. Jehovah witness hi khalh kan ti hna i kan pom hna lo, an zumh ning a hmaan lo caah a si. Asinain cawn awk a um vemi cu an mino vialte khi zoh hna law kum 12 kum 14 zal ni bei i inn kip bak ah teten kha kannih cu nan piangthar nain kha tete khang tuah tiah nan hmu nan in hnawt ko lai nan duh ne mam lai lo. Cucu chim loin hi upa pacang deuh hmanh kha nutung patung hmanh kha nan inn ah kan rat i thlacam cah hmanh ah nan nu he nan i sik hnik kha nan nu na sawh chel an sawh chel na kan kal hnu ai simi tampi nan um kha thlacam cah le tette khan hmanh dawkaw kan duh bak lo cu. Vutnet mitlau kan ti mi hna cu an nungak tlangval vialte hi zal an i bei dawkaw hmun kip ka kip ah tette an khan cu kannih cu biakinn i hallelujah ti lawnglawng hallelujah ti kha a sualnak um lo sihmanhsehlaw kha dong kha sullam zeihmanh a ngei lo. Na ka hin zei bia le zei hla dah chuak tette khan ka duhmi ka rak khan zong ka khan cang kha ka piantharnak kha thawngṭha chimnak in si lo ka hnulei i Pathian bia an i ceihmi kha dawkaw ka hnapar in ka theih i thlarau tlau an tlaih ko cu na kalnak kip ah hin Pathian bia chim law tette khang law na hngalh loin thlarau nih thlarau tlau tampi tlaih ko lai. Pulpit cung theng i thlarau tlau tlaihnak si lo, kan vahnak kip hi thlarau tlau tlaihnak si. Piangthar kip hi thlarau tlau tlaitu dingah Bawipa nih chiti thuhmi kan si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Thiam le thiam lo biapi lo chim chun law a bia a ṭanhtu Pathian a si. A ngaitu nun ah Bawipa nih rian a ṭuan lai. An piangthar hrimhrim lai. Cucaah kanmah le kan innchungkhar khar in na ihnak khaan ah, na mileng khaan ah, na fale he, nan pa he mi thangchiatnak kong i ceihnak cun Pathian bia tu i ceih ngat u. Pathian bia kan ceih lai nan ti cun nan haham i ruang tiah nan kha kha cungah nan leh i rul mi cu lai bang. Pathian bia kha rel lengmang chim lengmang usila kan thiam lo zong a ngaitu ca Bawipa nih thluachuah a pek lai ti hi nan sinah tette khan ka duhmi si. Cun pastor pawl hna pulpit cung zong hin a bia pakhat chim ko hna usih. A bia ti dah lo hi chim awk pakhat um lo. Thanchonak kong zong chim ding si lo. Zeidang zeidang nak kong in a bia bak kha chim ko hna usih ti hi ca kan duhmi hna a si. Cu a bia hmanh ahcun khamhnak thawngṭha hi kan aupi peng ding a si. Nena a leng ngaimi Pathian bia kan ruahmi cu nun thianhlimnak ti si. Nun thianhlimnak cu a ṭha taktak. Nun thianhlimnak tiah kan ruahmi cu kanmah nih kan ei i kan ngolmi kha nun thianhlimnak, kan rak din tawnmi kan ngolmi kha nun thianhlimnak ah kan rak ruah i cu kong cu chiat kan chim ciammam i khuaruahhar taktak si. Thawngṭha hi nangmah nih na ei tawnmi na ngolnak kha thawngṭha si lo, na din i na ngol tawnmi kha thawngṭha si lo, nangmah tuah le tuah lo kha Pathian nih thawngṭha ti bal lo. Thawngṭha cu Bawipa nih kan ca tuahmi tu kha thawngṭha cu si. Maka pawl kha Paul nih thawngṭha deu tiah a timi an si. Nin kan ram i kan doh cemmi cu zu le kuak le khaini si. Siahcun kan ram ah hin fim deuh usih law zu le kuak ni zu le kuak le khaini um hlah selaw chim awk kan ngei ti hnga lo tinak si cu. Zu le kuak le khaini um hlah selaw kan piangthar dih tinak si lai cu. Zu le kuak le khaini a ṭhat lonak kong cu vawlei mifim hmanh nih an hngalh tuk cangmi khi si. Thawngṭha cu nangmah nih na tuah tawnmi na ngol kha si loin Jesuh nih a kan tuahpiakmi biatak kong tu kha thawngṭha a si. Pulpit cungah hin zeidang bia hmanh nih hmunhma la hlah sehlaw Khrih thawngṭha lawnglawng nih hmunhma la ko seh ti hi tuzan ah Pathian bia nan sinah chim ka duhmi a si. Nena thawngṭha pakhat lawnglawng kan ngei i Adam zong nih nihin i Jesuh thihnak thawhṭhannak hi Adam nih a rak zumhmi thawngṭha kha a si. Adam nih hin Jesuh thihnak le thawhṭhannak kha a rak zumh. Biakam hlun zumtu vialte nan rak zumhmi hi nihin ah kan zumhmi thawngṭha ṭhiamṭhiam si. Genesis in nihin ni tiang ah hin thawngṭha dang kan ngei lo i thawngṭha pakhat te lawnglawng kan ngeihmi cu Jesuh nih na sual leiba vialte an champiak i Jesuh nih kan ca a tuahmi tu hi thawngṭha an si. Kanmah nih Pathian ca kan tuahmi hi thawngṭha an si lo. Cu a si siah cun van kan kai lainak kongah zeidah kanmah i zoh cu a hau ti kun? Jesuh nih a lim cangmi cung tu ah kan nun ṭhumh hi Bawipa nih a kan duhsakmi si. Van na kai nak hnga ding kongah nangmah i zoh hrimhrim ti hlah ti hi chim ka duh. A donghnak bik i tahchunhnak pakhat in Ka bia vun fun ka duhmi cu khua pakhat ah patar pa pakhat um i thi law van na kai lai maw ka ti a ka lehmi cu ka fa ka kai lai lo a ti ziah ka ti sualnak pahnih ka tuah ti zeidah si tiah ka hal i a hlan ka tlanval lio ah nungak he lan kan rak shoh a ti I nungak he lan rak shoh cu zeitluk lan shoh a si kha ka hngal lo i amah ca sualnak si caah sualnak ah rak chia hei chia ko sih. A pahnihnak tah ka ti a pahnihnak cu ka fale nih Hakha in zu palang a pia te khi si ca an vun phorh i a tan kha khuaihliti le lungthi he an din i a tan te khan chiah i zarhkhat an chiah ka zo um ko din ka duh tuk kai sum a hmai zarh kai sum a hmai zarh kai sum ka celh di lo i a thla hnihnak hrawng ah ma cu ram a pia te cu lo ko ka din i ka mawng bak hi makha pahnih te bak ruang ah hin hell ah ka kal lai ee tiah a ti. Pathian minung hna cucu nan kaltakmi hna nu le pa i thawngṭha an co ning a si. An ruahmi cu thawngṭha ti an chim lengmang bu thawngṭha hi anmah lei in Bawipa ca a chuakmi kha thawngṭha ti an ruah sual. Pathian minung hna Pathian nih thawngṭha timi hi nangmah lei in Bawipa ca a chuakmi peknak i sumnak nun thlennak hi Bawipa nih thawngṭha ti bal lo Jesuh nih kan ca a tuahmi tu kha thawngṭha ti si. A si ahcun kanmah lei tuah hau loin Jesuh nih a lim cangmi thawngṭha a si ahcun fawi tein cu cungah nun ṭhumh i khamhnak i co ding ah hin zei nih dah an don ti hi a donghnak bik ah chim ka duhmi a si. A bia kan theihmi kan dihlak ca Bawipa nih thang thluachuahnak kan pek piak ko seh.